Ti Masakbayan. Ta papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti serye tayo itaalawas, anapauluan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Awanan ni Papamiho, inanawan na tan. So agsingsingpat ka kumakanayon. Uwan, mama. Katgapo day ta kadagiti tattao at dakas ti panagpuspuso na. Papa, ikarik iti sangwanan ti bangkay mo. Balsat dagiti nang papatay kan ka. Pangasim, iho. Di ka agsao iti kasta. May ama dagiti pulis ti makamu iti amin. Diyak kaya ta maisagmak ka. Si kalangan tinabati kanyak. Siyak lang ti mangsapol iti hustisya. Para kan ni Papa. Gudasak mo't dagiti nang papatay kan kuana. Pangasim, di mo aramidan ti kasta. Agpanunot ka kumay tinasayaat. Diyak kaya ta maisagmak ka, anak ko. Makipagladingit kami tinapasama kiti kapsat ko, Marga. Naranggas da unay. Uwan nga rod manong lito. Nasaya at atao ti asawak. Namapay ana aramin da ti kastoy kan kuana. Husto ka. Naranggas da unay gapoy ti kastoy inaramid da. Nupay kasta. Mamati ak nga agibus tumat lang ti kinadaakas da. No asino man ti akin arami di tinaytoy. Agbayad danto itinangina. Umay kanpit, umanaw tayo nito'y. Ang mga noon niya pa iti maramid ko iti dahi siya, Marka. Apay, ama ka ungungot kayo ngay, boss. Adda ka di kasurun nyo. Pasano? Nagsasao kat kaslakid din adda muna itipod na napasama kiti asawa na. Anya? Ang mga nupod numit nga adda muna, boss. Delikado. Saan man ang tilay bagbagam? Kasalo ko delikado, Aber. Oh, ay, kwa, boss. Umay kakit din. Umanaw tan dito'y. Siya akong makapagbayag iti dahi nga lugar. Alang nga doon, boss Litong. Intan, kuna yung akayat yun ti pumanaw dito'y. Ngamsan kayo mat at tumakdir di ta nagtugawan nyo. Anya, kaya't mo ka dit asikat ipangipapasak itinakaro asoron ko, ha? Pit? Ay, sana, boss. Alang, intay yung aro dun. Pumanaw tayon dito'y balay na Madam Marga. Mama, apay ang adda dito'y itay ni Angkal. Saan la kuman nga imay dagi dyan at tao dito'y balay? Nakipagladingit ni angkal mo. Kan siyempre, kabsat na ti amam. Iso ang natural nga umaymot dito'y. Diyak mo, mama. Ngamkas la agata pa kan kuana. Amangan no addamot pa kainaigan na. Itinapasamak ka ni Papa. Anya? Saan ka ni? Nga idi pa'y laeng. Kat kayat nang aguman ti daga tayo. Kang runaan ti rancho. Pangasim, di mo ko masawan ti kasta. Awan pa managnag tayo iti kasta nga atap mo. Diyak mo, mama. Ngamdiyak mapilit tiriknak ng agtalagkan ko na. Di mo ko mapagatapan ti ulitag mo, iho. Punasam ti madiariknap kan ko na. Amangan no kamali ti atap mo. Sapay la ko matakas ta, mama. Gaputa oras nga addam amwag. Diyak amon, noan niya ti maaramid ko kan kwa na. Nga oray pa'y kabsat day di Papa. Anya? Apay ang nagbiit kayo anapan ije balay da Marga, Lito. Simangpat kayo matan. Masurunak ngamin iti dahi siya, Marga. Anya? Kaapay. Iti anya aga po akasuron mo jay tao. Agladladingit na lang arudan. Ang kasta ka pa'y laang. Kasano? Nagsasaukat kaslaan muna no sino tinang patay iti asawa na makapasuron. Kat,
Apay, mapaisuan ka kadi. Agpay sumat saan kadi. Sumarting ka man, Linda. Ang mga numalipatak nga agasawa ta, kat anya pa iti maaramid ko ken ka. Anya. Mama, umay kayon. Agawit tayon. Datay ulaan ang tinabati dito kampusan to. Agawit tayon. Tapno makiina na kayo muten. Nagsasaruno ti puyat yung mama. Diyak kayat mat nga dadakas ang mapasama kada kayo. Bye-bye anak pailaan iho. Kaya't ko pa'y nga ipapas ni Mang Bantay iti danam na ini papam. Di tantun makita iti kaanuman. Naranggas ti tao ang nangaramid kan ko na iti kastoy. Maawatak tirik nang mama. Nasakit para kadataday to'y ang napasamak. Sige. Bantayan tapay nga rod ni Papa. Nga magawid tanto ni intun madamdama. Amangan ngamin, nukalaat ngagtudo. Sir Lito, adtuyon ti kapiyaw. Agkapi kayon, sir. Amangan ngamin no lumamiis to'y kapiyaw. Idi sumlatan ni talamisang kat panawan na ko niti salas si Mang. Sir, adda ko madamagag numabalen, sir. Anya ka niti damagam. Sige, damagamon kat panawan na ko nito'y. Sir. Damagag ko ma. No talagang awan amuyaw iti pan nakapapatay ti kabsatyo, sir. Tingay asawa ni Ma'am Marga. Apay akasta ti damagam. Mabalin ka di ka makibibiyang. Awan ang mo kiti na ita. Ala, panawan na kon. Ang mga nanyapay ti maaramid ko ken ka. Nawartam. Uwan, sir. Panawan kayo nga rudan dito'y salas. Ay abandak tulatan no adapay masapul yaw. Adtuyem ti ka nampit. Inyagan kan dito'y harden. Gaputa masadot ka maangamen nga umay iji kusina. Ay abandak tumalaang. Diyan man ka, manang si Mang. Nagsimpot kayo lata kanya. Mauray amuyo ti mading ugali. Katuan bait. Anyangay nga rod. Talaga kastaa. Mangan kan. Diyan manak, manang. Apay ka di akay kayat mulat tantiag tungtungpal ka ni Sir Lito. Nga uray among matadakas ti aramid na. Kastamot tandag iti papaaramid na kan ka. Apay, di ka mabutang, Pit. Kung amin manang. Dakil ti baybayad na kanya. Mala, isardeng tayo na pagsaritaan ti may papan iti dayta. Ang mga numangag na tayo ni Sir Lito. Kat makaungat pa'y. Ala nga rod. Sige nga rod, mangan kan. Panawan kan dito'y harden. Inakpay iring pas dagiti daduma nga araramidag. Adda kayo matgayam dito'y salas, Madam Linda. Apay, saan kayo kadipay ang makaturog? Rabiin, Madam. Bye-bye anak pay laang dito'y si Mang. Umuna kalatan ang mapan maturog. Siya kung ti makaamo dito'y. Kayat ko pa'y ti makapagpanunot ang naimbag. Uray diyo ibaga, Madam. Amuklatan no anya ti pakariribukan niyo. Pasensya ka no uray si kakat mairamraman si Mang. Talaga ngamin ang mariribukan ak. Gapo iti dakas nga aramid ti asawak. Jak amon no kasano atog ngarak. Siyak mo't tidakas no aramidak ti kasta. Tauray asawa nak. Amok asaan abumdeng amang dangran kanyak. No kontraak ti aramid na. Maawatan kayo, Madam. Ang sapay la kumaa. Tama ka amiris ni Sir Lito. Sakbay amala daw ti amin. Day tamot ti kanayon nga idaw dawat ko iti namarswa. Di kay agdanag, Madam. Tulungan kayo nga agkararag para iti dayta. Sige nga, Rudan. Intayon maturog.
Amangan no agsakit kayo, no mapuyatan kayo launay, Madam Linda. Amok adito'y abudega ti pangiduldulinan day di papa kadagiti armas na. Masapul ang masapulak dagijay. Tadagijay nga armas ti aramatag. Amang sapul iti hustisya. Para iti day di papa. Papa, ibalas ko tinapasamakan ka. Ibalas ko ti panang papatay dagan ka. Ikarit dayta. Sa anak ng agsardang, aging gasaan ko ang masapulan, tinang pataykan ka. Apay ka di apinaayaban nak dito'y hideout, boss. Adda ka di manin ipaaramid mo kanyak. Juan Pete, ibagam ka na giti kakaduam tag sa Canada. Kaya't ko ngay patungpal tinabayagan na planok. Sa kupag tinalawa adaga tinataya na kapsal ko. Lukas ka saro. Sakton ti kalawaan iti daga ti lugar tayo. Ngambos, kasanon ni Peter. Sigurado asaan nga umanugot no sakupan nyo ti dagada. Sana na niya tao tilapad iti planok, Pete. No mapasamak ti kasta. Isaron nuyo apatayan tapno awanan makatubang ka iti planok. Nawatam ka di. Wanbos, kasaritak ton dagiti kakaduak. Tapno planuan mi ti rumbeng ama aramid. Sige nga ron. Panawan kan dito'y hideout. Sige, boss. Urayak dito yun, dagiti kakaduak. Kat kasaritak pa'y ida. Sumaruno akton, ije mansyon. Anya ti plano yu ita, mama. Awanan day di papa. Maikawa ak iti kaawan na. No ita, awan pa'y mapanunot ko iho. Ngamket di, aywanan ta dagiti imbati napakalaglagipan kadata. Nang runa ti rancho, gayan dagiti taraken nga agdudu maadingwan. Wan mama, di kay madanagan. Apaman amalpas ti planok. Tulungan kayon to ang mga ramid iti dayta. Anya a plano ti kayat mo asawan iho? Maamuan yung tumatlaang mama. Ngamno ita. Baybay anda kumapay lang. Kayat ko aplanwan ana imbag. Sakbay nga ipatongpal ko. Am-amo kauna yan anak ko. Iso asapay la kuma. Taday ta plano. Kat plano para iti pagsayaatan ti biyag mo, anak ko. Uy, sikamot gayam-gayam. Ala, sumurag ka ah. Agyaman ak, gayam. Umay ka. Ala, agtugaw ka. Ita, anya ti gagaram. Paya dinanon nakpayan diti pagigyanak. Amok ang matulungan nak iti kayat kong aramidan, gayam. Kayat kong amin asapulan ti hustisya para kan ni papa. Huh? Matulungan na ka di, Mario, gayam. Anya ti kayat mo nga itulong ko kan kagayam. Sige, ibagam. Basta ka baulak, ipay ko. Gaputa kayat kumutla ang amagunod ti hustisya para iti amam. Amok nga do ti amum, maipapan iti panakirangat. Kayat ko kumati agpasurukan ka, kan kadagiti kakaduam. Tapno adda mausar ko, apang laban kadakwada. Awan parikot, no kayat mo ti makasursuro. Kasaritak dagiti kakadwak. Isuro da ka, no dayta ti kayat mo. Agyaman at no kasta, gayam. Kaano tayo nga rod amang rugi? Agdalusak man ket di dito silid ti anak ko. Naglukon da dya katulong. Nakarugrugit matlaang dito'y silid na. Nga ura imbagak amasapul adalusan na nga inaldaw. Nagado nga igam. Anya ti pangaramatan na kadagitoy. Diyos ko, lawlawagam ko mati panunot ti anak ko.
Dakasamatan ti mapampanunot na nga aramiden. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay ti ladingit dagiti agina, ada Peter ken Marga. Gapu iti pupusay ni Don Ricardo. Gapu iti dayta, ingkari ti baro abalsen natin ang papatay iti amana. Kalpasan ang naitabon ti Don. Kinasarita ni Peter tilakyen agayem na, tapno agpatulong. Iti sabali abangir, naklaat ni Doña Marga, gapu iti nakita na iti siled ti anak na. Papagayam, denggan ti toloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyos ko, lawlawagam ti panunot ni Peter nga anak ko. Dakasamatan ti mapampanunot na nga aramiden. Apay nga ado ti igam ti silid na. Mama, anya ti aramiden yu dito silid ko. Anya ti kayat asawan dagito nga igam anak ko. Mama, pangsalaknib ko lang itibagik dagita. Kayat ko ti makasursuro. Isu anapanak iti ayan damaryo agayem ko. Pangaasim, no anyaman ti madi apang panggapam, di mon patuluyan. Mama, punasan niyo kumanday ta panagdandanag yo. Awan to ti dakas ama pagteng ko. Gapu ta awan madi apanggap ko. O anya, talaga ka di desidido kang agpaisuro iti self-defense, Peter? Wan gayam, talaga akayat ko ti makasursuro. Tapno adda pang salaknib ko iti bagik. Sige nga Rod, agsagana kan. Isurok amin kan kati amin nga amok akita ti panakirangot. Agyaman hak, gayam. Mala, ginana tayo pa eh. Sige, mariknakmat nga agpayson ti bannog ko. Nga may ruwamak tumatlaang, saan ka di? Talaga akas ta ti damo, Peter, gayam. Amom ka di? Daigdi matla papam tinang hisuro kanyak. Ngampod no ti kunam. Mairuam kan tumatlaang. Maragsa kanak. Yamin, nabiit ka pa yan nagsanay. Ngam adun dagiti nasusurom. Mabalin mo ang maaramat dayta. Tapno masalak nibam ti bagim. Agyamanakan ka, gayam. Gapukan ka. Mabalin ang matungpal ko dagiti planok. Huh? Anya a plano ti kayat mo asawan? Talaga ka di adisidido ka amang balas ka dagiti ng patay iti amam? Kasla maawatak ti kayat asawan ti panagsinaay mo ah. Ngam saan arumbang nga ikabil mo dita imam ti hustisya, gayom. Gayam, kayat ko asyak amis mo timang pukaw. Iti nangutang iti biyag day di papa. Biyag ti inutang na. Isu abiyag mo't nga rod ti singerkan ko na. Isu ka di nagpaisuro ka, iti pan nakirangot. Wud gayam, talaga akas ta ti plano ka. Kasta ka di. Nasaya ta si Mangput kan Peter eh. Among ka di ang nagdanagak. Kaputa italaang analadaw ka anak kaawid. Sa dino ka di tinaggapwam. Pasensya kayon, mama. Ngam saan kayo kuman ngagdandanag, no kasto e maladawak nga agawid. Naggapuak iti ayan tigayam ko, mama. Nagpaisuruak iti panakilaban. Tapno addamat pang salaknib ko iti bagik, no kasapulan. Amamukan iho. Amok akayat mo ti agibalas. Husto akadi.
Pasensya kayon, mama. Ngam saan dak amalapdan, iti kayat kong aramidan. Pangaasim, iho. Diyak kayat nga na mapasamak kan kama di. Ngam, mama, kayat ko amaadaan iti hustisya. Ti inaramid da iti day di papa. Pangaasim, diyak kayat amapukaw kamat kanyak. Saan ka kuman nga gibalas? Bay ama dagiti otoridad ti makaambo iti pandakasapul ti hustisya para ken ni papam. Pangaasim ko ma, Peter, anak ko. Anya ti aramidan nyo dito, Rancho, Uncle Lito. Apay aman mandaran nyo dagiti trabahador ditoy. Awan bibiyang mo, Peter. Manipo dita, siya kung ti mangimatonit na ti arancho. Kapunta sakmot at talaga ti akin kuka. No kayat mo, ipakitak pa iti papeles sa mga panagnak iti dayta. Ano niya? Talaga ka di nga aguman nyo ti rancho day di papa? Saan ka di analpasan ti panagbingay yo kadagiti sanikwa? Nga imbati da lolo kan lola? Di maam mo, ti sasawam. Ala, pumanaw ka dito'y kaputa awanan karbangam iti dayto'y arancho. Talaga agamrod ka, Uncle. Sige, sakupan nyo ti rancho. Nuday ta ti pagragsakan nyo. Talaga ka di anagarin ken ka ti kinaagom, Lito. Apay nga uray ti rancho day di kapsat mo. Ket kayat mo pa'y asakupan. Adayo analawlawa ti dagam ngem iso. Gaputa ison tinagpabusoy. Sa ita. Sumardeng ka sumanaw dita. Di mo ammo ti ibagbagam. Kapunta awan ammom karagiti mapaspasamak. Ngem Lito. Maasyan ka kumamot iti pamilya ti kabsat mo. Nangruna iti anak da. Apay, saan ka di anapatigkan ka dagiti mismo akakabagyan? Sumardeng kan ko na! Oh. No di ka pala sumardeng, makaraman kan kanyak linda. Makaammo ka nga rod. Ngam sapay la ko mga rod. Ta saan munto apagbabawyan ti kastuing aramidam iti mismo akabagyam. Madula amin ang iti ngay bagpagam. Wala, panawan na kon dito'y sakbay ang makabil ka. Adoy iho, uminom kay ti danom. Agkalma ka kumalaan. Siyak to ti mapan makisarita ka ni uncle mo. Agyaman ak, mama. Ngam panagkunak. Saan na kayo adang ganday di ataw? Nagarin ti kinadakas iti puso na. Gamrud at talaga day di akabsat ni papa. Peter, iho. Isu apakawanan dak, mama. Ngam talaga abalsak day di ataw. Patsik at talaga. Nga isu ti akin nakam itikas di napasamak kan ni papa. Ngam awad pambanagnak tayo, iho. No bilang pudno nga iso. Baybayan tayon adagiti otoridad ti mahdoktal. Isudan ti mangsapul iti hustisya para iti day di papam. Pangaasim, di mon patuluyan no anyaman ti panggap mo. Diyak kayat amay sagmak ka. Diyak lakit di kabalan no adada ka sa mapasamakan ka. Olya dararamidam niti solar ko si kamarga. Pangaasim ko mamat manong Lito. Di mo sakupon ti rancho. Gapot adayumot analawlawa ti tawid mo adaga. Ngam iti day di Ricardo nga asawa. Ipabusoy mo ba't kuman iti kanakam tinabatbati asa ni Kwame. Umanaw kan dito'y. Di maammo ti ibagbagam. Alalak lang, di talaga para kanyak. Makita mo na ito'y. Dahito iti pamanagnak, ngayon lako ti kabsat ko kanyak dahito apaset tinaga. Anya, saan po do dayta? Saan nga aramidan ni Ricardo dayta? Kan may sa, apay ko mga ilako na kan ka, idinto tada ni Peter apang ipatawidan na. Gapo, ta sana napatag ti anak yung kinkwana. Kwarta lang tinapatag. Dayta tinasakit a kinapudno, Marga. Saan po do dayta? Di mo ko madadaalan tinapintas nga imahe ti asawak.
Pangaasim kumamot, Manong. Awarte monti kinapuno. Rupat kwartamot lang ti asawa. Huston, Manong. Di mo kumamot bastusan tinatayan na kabsat mo. No di mo kaya nadenggan na iti bagbaga ka kinapuno. Pumanaw ka nito'y. Di nakpagpungtutan. Kaputa di mo amo no anya ti kabaalak ng ramidan. Nabatam! Kasmula na sukaanin apasayan dahi amarga, boss. Apay, anya timbagam kan ko na. Nagitimuno. Impakitak lang matipeke a dokumento. Amang ibang baga ngayon lako kanyat kampay ide. Dahil di Ricardo kapsat ko dahil ti Arancio. Anya? Apay, saan na ka di amadlaw apeke dagiti dokumento yo, boss? Andito ko nam. Apay ko maamadlaw na. Kat impaaramid ko nga ron akas legal. Kan kaslapun-pudno na iti papeles. Talaga saan ka ngagpampanunot, Pete? Boss. Talaki din. Ang sagana kayon kanagiti kakaduam. At iparamid ko kada kayo. Tiyak kayat nga dalapad. Iti pananggamgam ko iti dahi ti pasat ti sanikwa. Dahi di kabsat ko. Un, boss. Talaga analaing kan, Peter. Alisto ka na kasurusuro Panag ko na, kabailamon ti makirangot. Agpayso, gayam. Wan, gayam. Nukas nga rod. Kayat ko apadasan ti kabaalak. Mabalin ka di atulungan, nak. Anya ti kayat mo asawon. Kayat mo ka di ti makidwelo iti maysa akadwa tayo. Kastang agpayso, gayam. Kayat kun arugyan ti planok. Isu amasapul ang makasursuro akon. Awan parikot iti dayta. Sige, masapakan to inton bigat. Kadwelom ni Marcos. May saray jay kadagiti kasiglatan iti grupo tayo. Talaga amasubukan inton bigat. No kasano ti kabailam. Di kagdanag. Buyag ti pa nagduelo yo kan ni Marcos. Agyaman ak unay, gayam. Adtuyan ti kapiyo, Sir Lito. Idisok dito'y lamisaan. Kala, panawan na kundi ti salas simang. Ngam, adapay ko madamagag, Sir Lito. Anya ka di manon dayta? Amangan numadadaal manan ti agsapak. Iti kayat mo adamagan kanyak. Kwa ngamin, Sir. Masyanak ngamin kan ni Madam Linda. Isu ti apektado kadagiti mapaspasamak. Anya ka niya talaga ti kayat mo adamagan. Namagamon, tap na makapanaw kamot nun dito ayan ko. Sir Lito, talaga ka di nga awan pa kay naigan yaw iti pan nakapapatay ti mismo akabsat yaw? Anya? Kaya't kulaang mat-ama-amuan ti kinapudno, Sir Lito. Kaamom tabibig mo si Mang. Awan na mok ka nagita salsalud-sudam. Ala, palawan na kung dito'y sakbay ang makaungetak. Sige nga rod, Sir. Ayabandak tulatan no adapay masapul yaw. Darasem ti pumanaw, taamangan no makabilkan. Makapasurong ka babaunan. Manakibiyang. Pangaasim ko, mahal dito. Di na ko mamusmusan. Ibatam titakyag ko. Masaksakitan na. Ano timbagbagam na pinadya katulong, ha? Apayan agado na iti salsalod-sunan na. Awan imbagbagakan ko, ana. Tanya ko mamat ti ibagak. Sigurado ang lang awan na dakdakamat mo kan ko, ana. May papan itinamuam. Pero saan mapili tanak ang mangipaknikan ko, ana. Pangaasim, Lito. Awan ammo ni Simang. Awan apulos na dakdakamat ko kan ko, ana. Maipapan iti panang ketel mo iti biyag ti bukod mo akabsat. Gapo iti kinaagom mo. Sumardang ka man namang isang sawang iti dayta. Di mo kaya't anayunak pa'y. Papa,
Kailiw kayo unayan. Malaglagip ko. Dagiti kinaragsak tayo kada mama. Hindi si bibiyag kapay. Naulpit ti pada a tao. Naranggas na unay. Gapula ang itis anikwa. Maitur dati pumatay. Ngam ikarikmanan kada kayo papa. Sa pulag ti hustisya. Masapul ang magunod mo dayta. Papa? Kulak tupay kat. Gada ka man dito yung tanong day di papam iho. Mama. Kailiw ko ni papa. Kayat ko amarik na ti presensya na. Si bibiyag kumapay ni papa aging gaita. No saan aga po iti kinaranggas ti pada tao. Agpapan kanyak iho. Ngam saan akayat ni papam nga agpulkok ka. Amok akayat na anapintas ti pagbanagam. Rumbang ko mga ituloy mo mutlaang ti agadal. Saan arumbang nga agpaidagal ka itiliday amarikrik nam ita. Di ka agdanag, mama. Ituloy kung tumutlaang ti agadal. Apaman amagunod ni papa ti hustisya. Ricardo, noanda ka kumaita. Tapno duwa tamang tarabay iti kakaisunang anak ta. Nagranggas ngamin ti pada at tao. Asaan amakon kontento iti addan ken kuana. Jak ipalubos at tagikuan latan ni Uncle Lito ti rancho. Nagrigrigatan daytoy day di papa. Isu arumbang ama isubli kada kami ken ni mama. Hoy! Nyater aramidam dito si Kang Peter, ha? Oh. Nalipatam samutan asaan yun ako kwa day ti arancho. Awan madi nga ramidak ditoy. Sumarsarong karaklaan iti rancho mi. Agtagtagainap kan sa boy. Saan yun ako kwa day ti arancho? Kukan day to ni Buslito. Kukwami daytoy arancho. Ibagam dayta iti kriminal nga amom. Hoy! Agsubli ka ditoy! Sarsarita ka lang! Takrop! Saan pa'y nga itati panawon mo, si kaalakyan? Masapul nga isaganaak ti amin. Panya, may nagbasak-basak iti rancho ni Peter o nampit. Uwan, boss. Kaslaad da sa bali ang pinsar na. Madlaw akagura na kayo. Awan bibiyang ko kenkwana. Agsagana kakit di. Tano agkamkam mali. Sumarunon iti amana. Anya? Maituradyo nga ipapatay ni Peter a mismo a kaanakan nyo, Bon! boss? Kat saan langan nagkamkam mali. Di na padasan akong traan dagiti pagayatak. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaungat ni Lito gapu iti panagsaludsod ni Simang. Maipapan iti ipupusay ti kabsat ti Don. Iti sabali abangir, kayat apadasan ni Peter ti kabaalan na. Gaputa talaga akayat nan ti bumalas. Iti panagsarsarita dapit kan Lito. Nasa utilakay, akabaalan na apukawan dagiti manglapat kadagiti plano na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakabutbutang kayo gayang, boss. Agasam ngay. Talaga ang maituradyo. Apay nga ron nga gisamisam ka. Ikaw. Rumbang lang nga mabutang ka kanyak. Tanutob ngaram dagiti pagayatak. May turid kamay apatayan. Ni boss mat. Apay kumatub nga rin kayo ngay. Kano nagdakkel ti baybayad yo kanya. Kas makanawan nyo. Aramidak amin nga ibilin nyo, boss. Di kay kadagdanag. Rumbang lang. Tapno sana masayang dagiti baybayad ko ken ka.
Nala, bantayan nyo ti rancho. Ang mga numapan manin ang basak-basak na niya Peter ijay. Awanan karbangan na ama panijay. Kaput ako kuwakon na ijay, kat sandan ang mabawi pa ay. Naita, ti ibagam kan kuwan na numakita manin ijay, ha? Uwan, boss. Ibagak to day takan ko na. Nuumay tumanin ag basak-basak ijay. Naisurok amin ang dagiti amok maipapan itipan na kirangot, Peter. Kablawan ka. Gaputalis, tuka na kasusuro. Agyaman nak iti amin na tulong mo, Mario. Kat, anya ti planom. Patuluyom ka din ti panagibalas mo. Wan gayam. Kat uray laplapdan nak ti inak. Ituloy ko ti planok. Numabalin. Diyak ko makayat gayam. Diyak kayat ama isagmak ka. Ngam amok, saan ka matlaang amalapdan? Iso akayat ko nga ikuyog na kadagiti amin apagnam. Anya? Ngam amangan numairamraman ka. Delikado ti kayat kong aramidan. Kayat ka tulungan. Nasingad ka kanyak. Iso nga umanugot kan at tulungan ka. Diyak kayat ama isagmak ka. Nga awan manlapulos maramidak mo't. Diyak la kumakayat nga adda mairamraman iti kayat kong aramidan. Ngamala, umanugot ako na kumuyog ka kanyak. Kat agyamanak, gapu iti ado at tulong mo kanyak. Gayam. Talaga naglawa day ti rancho. Kat mairanranod kami mo't kadagiti kakaduak. Gaputa makaila ko kami latta kadagiti dingon asan amadmadlaw ni Buslito. Ha? Agbantayak animbag. Ang mga nuumay manin agbasak-basak dayje a Peter ditoy. Naimbag abigat mo, Marga. Kastamot kan Kalinda. Sobra kapay Uray sa anen. Kayat ko lang tagkid daw iti pasensya. Gapo iti inararamid ni Lito kada kayo. Mabain ako, nay. Hanggang pasensya kayo. Gapo tawan apulos maaramidak. Di ka agdanag, Linda. Aklunak. Pudno akagurak ti asawam. Gapo iti kasjay nga inaramid na. Ngam saan ka akaraman. Gapo taamok asaan mo nga ayunan ti madi nga aramid ti asawam. Husto ka. Katsapay la kuma. Taagbaliwan ti asawak. Sakbay amaladaw ti amin. Wan nga ron. Amo namat kuma nga ikonsidera dagiti tattao a maapektaran. Gapo iti kasjay nga aramid na. Naagum launay no maipapan iti daga. Husto ti kunam. Katamo kasaan alimad kada kayo ti panang sakop na matlaeng kadag iti daga anayabay iti dagana. Pilitan na nga ilako ti akin kukwa nga uray saan nga umanukot. Sapay la ko mga rod. Tama ka amirisan ti asawam. Ita, tanasapa pa'y. Ala, mangan kayo laan. Ado dagiti makan nga impaisaganak iti babaunan. Agyamanak, Auntie Marga. Mama, kayat ko ti agpakada-kada kayo. At dapag nami kani Mario inton rabi. Sa dino, iho? Rugya akong ti agibalas, Mama. Ha? Madanagan ak para kad ka, iho. Kasanuno. Di kay madanagan, Auntie Marga. Diyak ipalubos ama isagmak ti gayem ko. Agyaman ak, Mario. Ikarim nga rod kanya, kadi mo baybayan ti gayem mo. Diyak kayat nga dadak sa mapasamak kada kayo. Wan, Auntie. Tulungak ti gayem ko. Aginggat ka ba ulak? Naibaglakit din. Taada ka akad-kadwa ti anak ko. Timing ti isasangput ta di ti rancho, Peter. Madama ti panagiinom dagiti tao ni Lito. Iti saan unay nga adayo di ti rancho. Un nga rod.
Kumita ka iti ayanda. Kasla pumanaw damatan dito eh. Nasaysayaak manan no kasta gayom. Iti kasta, siguradong awan makakita iti daytoy nga aramidan ta. Wan, kat urayan talaang ang makaadayo da. Tapno saan da ang makita adagos ti panang puur ta iti rancho. Ita, awanan pa ka iranudam iti daytoy arancho. Agum. Gusto ka gayom. Gaputad dumapo amin ang dagiti adda ditoy. Ngam, sayang, no dumapo dagiti adda diti rancho gayom. San nabalin gayam? Tinasken. Agnakam dayjay nga agum alakay. Bus Litong! Bus! Oh, anya ka niti umay mo ibaga si Kapit. Papayakas ta tilang anyat pakadanagam. Bus, saan kayo kumaamakmaklaat? Ngam tirancho, napuuran. Kat awan apulos na isalbar. Di mapu amin. Anya, kasano na pasamak na ita? Asino ti akinaramid? Saan mi nga mo, boss? Ngamin, idi makita mi. Dakil una yun ti apoy. Awan serserbi yung agbambantay. Ala, amuan nyo na sino ti akin aramid iti daytoy. Kat apama na maamuan nyo, patayin yun. Nalawag. Uwan, boss. Sige nga, Rod. Agpaliiw kami iti aglawlaw. Kat pakawanan da kami kuma, boss. Ikarik, maamuan mi matlang no asino ti akin aramid iti daytoy. Agtignay kang arudan! Sino tinatured na mangkalkalaban kanya ka? Makapatayak manen no kasano. Madam Linda, nakabutbutang ni Sir Litaw. Kasla kumilaw dagiti mata na itay. Kasta unay ti pungtot na agapo iti impadamag nipit ken kuana. Wen nga rod si Mang. Umay ka, sumrektan iti silid. Baybay antaidan dito eh. Wen madam, inta nga rodan, mabutang nga ka talaga. Sige, sumrekan iti silid mo, kat isiram tiri daw. Syakmat, mapanakon iti silid mi kanilito. Agpamarangak ang nakaturog, tapno sa anakon ang mairamraman. Mario, agkapeta pa'y. Sakbay ama panta maturog. Wala. Agyaman ak. Naglaing kagayam ngagtimpla iti kapi ah. Di na kun pasablugan gayam. Naimbaglakit din. Tabaligi ti damo a plano. Sigurado. Kasta unay ti pungtot daydi alito. Sigurado dayta ah. Iso nga agpalami istapay laeng. Masapul anaan na dagiti garaw ta. Tapno saan da ang makadlaw. Anya, ada ka din naamuan nyo. May papanitipan nakauram ti rancho. Awan pa'y, boss. Uray dagiti pulis. Awan mo't lang nakita da nga uray anya nga ebidensya. Basta ti kunada, naigagara ti amin. Sinigurado da mapuuran amin dagiti dingun tapno saanen apag numaran. Dakar ti pamatik ada ja Peter jakin aramid. Isa patayin nyo langan. Saan nga iso tagbalin as siit iti dalan ko? Ariglado, boss. Kasaritak dagiti kakaduak. Kat ipatungpal mi day tang abili nyo. Ngam kasapula kon ti umuna abayad, boss. Dakilan ti sweldok adiyo pa'y naitad. Anya, agrek-reklamo ka kadi, ha? Kaya't mo tadya akong itad ti kwartam. Sana, boss. Masapul ko mga miti kwarta. Kasapulan nga buit, gaputa masakit tina. Nangagyo ka day nga imbilin ni Sir Lito, Madam Linda. Nakabutbutang. Ang mga nuintun sumarunok at siya tunti ipapatay na. Ala, pagkalmaam tiriknam si Mang. Sige, sumrek ka pa lang iti silid mo. Ang mga numakita ni Lito ti kasta a reaksyon mo. Kat madaksan ka pa'y. Siya kunti makaamong agrason no sa pulan na ka. Sige, madam.
Mabutbutangak nga mina talaga. Ala, panawan kayo pa'y dito. Sige, Simang. Kaanon to nga tati pa nagbaliw ni Lito nga asawak. Talaga ka di atim mo langan ti kinadakas na. Oh, mama. Apay amalmalday kayo manayan. Adda ka di parikot itinegosyo tayo? Awan ba't ket di iho? Nga malaglagip ko lang amin ti rancho. Dapat unay day di rancho iti day di papam. Ngam ita, awanan ka data. Saan tan amabawi pa ay? Di ka egdanag, mama. Marikriknak. Masubli tayong tumatla ang day di rancho. Anya ti kayat mo asawan, iho? Pasensya kayon, mama. Nga marinugyan min tinagibalas kan ni Mario Idirapi. Anya ti kayat mo asawan, iho? Inuram mi ti rancho. Kat sinigurado mi, nga awanan pagnumaran ni Uncle Lito kadagiti dingwan ijay. Anya? Apay nga inaramid yu ti kasjay. Kasano nun ay sagmak kayo? Kasano nun na nakakita iti kasjay nga inaramid yu, Peter? Awan rumbang apagdanagan niyo, mama. Awan tao, idi inuram mi ti rancho. Madandanagan akga po iti kasta nga inaramid yu. Ang mga no pakaisagma ka yu ket di mo ti panagibalbalas yu akasta. Di ka agdanag, mama. Kanayon nga agan anadag. Para kada kayo. Ti kayat kulaang ita. Ket ti magunod tayo ti hustisya. Para iti day ti papa. Kayat kumot day ta, iho. Ngambayan tayo kumandag iti pulis ang mga ramid iti trabaho da. Hoy, bakit Simang? Igawan naman iti ka nagdarasam. Nabanugak. Iso pagsirbyan nakadagos. Nukastoy asumang patak, ha? Nagalas ti ugalim, Pete. Sikan ti mapanmangala iti kanam gaputa at damot imam. Anyo? Ha? Ay no! No saan kala a babae? Inridis ka kuman. Ha? Inak man lamangalan iti kanag surungkon. Rumbang laang gaputa at damot imam ang mangala iti kanam. Anya ka diti mapaspasamak kada kayo dito ay. Simang! Apay, agap-apa kayo? Kasano, kat nagalas ti ugali ni Pete, madam. Awan pa'y magunggo na nga daitsura na. Oh, apay. Adda ka di panaggustom iti may sa atomboy, iti may sa adakas a tao. Ay, awan, madam. Iti anya ko maaga pong agkursunad ak iti tumboy nga. Numabalain. Kayat ko kumamot nga agbalbaliw ni Pete. Sakbay am ay sagmak. Sapay lakuma. Tano agtultuloy anilito ti agbalin nga amo na. Awan lat amukod no agbaliw pa'y ni Pete. Papa, adaak manan dito'y tanong mo. Kat ulitak nga ikarikan ka. Siyak timang sapul iti hustisya. Iti pan nakatay mo. Diyak ipalubos asaan nga agbayad dagiti ayop. Anang pataykan ka. Ikarit da ita, Papa. Gayom. Gawitan. Sumagpingutan. Narigat. Numasipingutan taonay dito'y. Mabiit langan gayam. Kayat ko pa'y nga ipapas tinalaos aladingit ko. Kailiw ko launa yun ni Papa. Kayat ko nga ipapas abantayan itatitanong na. Maawatak tirik na, gayom. Alangarod, ibagam tulaktan no kayat munti agawid. Agyaman ak iti panangkuyog mo kanyak dito'y, gayam. Talaga, amapang namnamaan ka, agayam. Partakan tatimag na, Mario. Pasensya ka na. Narabyan tamot na nagawid. Huwag nga rod gayam, numaganaan na talaang. Ang mga no ada makasipot ka data akabusor. Ada kabusor, Peter. Agalibtak ka. Ang mga nulibatan data.
Anya ti aramidan ta. Kaslaado dagiti kabusor. Kanibusanan tan samuten. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalpasan ti panangisuro ni Mario kan ni Peter agayem na. Kasta unay met ti panagyaman ti baro. Gaputa nakasursuro na ito'y no kasano ti lumaban. Gapu iti dayta, nabukal ti may sa aplano, dagiti agpagayam. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Dayjayan ni Maria Alakyan. Nagparta ka ni Maray. Kaslapudpun no lalaki. Aglingid ka na imbag. Labanan mi dagito ang kabusor. Di kag tignay iti dakas, Peter. Umay ka! Di naktungan niya! Siyak ti manggudas kan ka! Takrot mo't kayam dagiti kakadwam. Awandan, pinanawan da kan. Ibalod da kan ni Peter. Ipatulod minto lang ang tibangkay mo, iti amom. Gaputa gudasan da kamutun. Anya, ayop kayo. Kaya't ko nga ibagam kada kami. Apay asinanabda kami iti dalan. Asino tinangbilin kada kayo? Awan bibiyang mo. Diyak kayat nga ibagakan ka. Yeah! Oh, Talaga ka diyan natangkan ti ulam, ha? awan karbungan nyo amang tong pakanyak. Magsagana kayo kiti. No makarok atak dito balsan kayo. Tikunam ka di. Kat makapanaw ka pa dito si bibiyag. Anya ti kayat yu asungan, ha? Patayon da, kasta ka di. Kapilitan na kasta. No di mo ibagatipod no kada kami. Anya nga min ti kayat yu amamuan kanyak, ha? Asino tinangbilin kan ka? Asa nabanda kami? Awan, siyak lang. Ipaturong mo ti paltog mo kankwana, gayom. Kita man itatiturad mo. Ngapingin paturong mo kanyak ti paltog mo, ha? Pangasim, awan pa'y asawa. Patayin na ka din. No di ka agpud no. Pabatakak ti bangabangam. Anya ka di ti kayat yu amamuan. Sige. Damagin nyo, tasong batak amin, basta amok. Asino tinangibaon kan ka? Asa nabanda kami itigayam ko? Kan anya ti plano yo nga ramidan. Ni Buslito, kaya't na ka nga'y papatay. Anya? Talaga adakas dayjay akabsat day di papa. Di na ngamin kaya't nga dagbalin asiit kadagiti amin a plano na. Kat, sumursurot ka mat kadagiti amin adako sa plano na, ha? Adda pa'y may sa akayat ko nga klunang kanyak. Uray saan mo nga ibuksilan. Amukon ti kayat mo adamagan. Ano? Aklunakon kan ka. Da kami tinang patay iti day di Don Ricardo nga amam. Kat ni Buslito tinang paltog kan kuana. Anya? No kasta. Patayin kam nga rode. Ay, saan, Peter? Saan, Peter, gayom? Di mo patayon ni Pete. Adapay pakairanudan takon kwa na. Maria. Pangasim, Peter. Di nakpatayon. Nagtalog kayo kanyak. Tulungan kayo amang balas kini Sir Lito.
Kagurak ngamin day ging amok. Di na intad dagiti tangdan mi. Anang aramid ka dagiti amin ng patrabaho na kada kami. Agpaiso ka di dagita nga ibagbagam? Wano, luklokwan na kami laang, ha? Saan? Pudno dagiti ibagbagak. Mamati kayo man wano saan. Kaya't kayo atulungan. Ngam apay nga ramidam ti kasta. Kalaban da kami, saan ka di? Kaya't kunti mga barwanan. Diya kun maanusan dagiti aramidan na kanya. Iso kaya't kumutlang abalsang. Sapay kumatapod no dagiti ibagbagam. Tanuluklukwan na kami lamang. Di da kan pakawanan. Uwan, Peter. Manamnamayo ti tulong ko. Ngamkas na ibaga ni gayam, Peter. Nulukwan na kami. Gudasan da kan. Di kayag danag. Dakkel ti maitulong ko kada kayo. Agtalag kayo kanya. Kaputadya kun kaya't ti sumurot iti amok nga awan matakderan na sa una. Lito, apay adi ka pa'y lamapan maturog. Anya pa'y lang tipadpadaanam dito'y paraangan. Rabin, Awanan bibiyang mo iti day talinda. Hala, umuna ka na mapan maturog. Di nakpakasikuran dito eh. Wenno, adda ka di manen impaaramid mo amadi kadagiti kakaduam. Husto akadi. Anya, sumardeng kan asmanaw. Talusan makaungitak manan ken ka, kat makabil ka manan. Talaga met ngamin nakastaka. Day talaeng ti pagragsakam. Timang pasakit iti padam a tao. Managim bubukod ka. Gaputa uray siyak nga asawam. Maitured mo adangran. Talaga kaya masaan ka sumardeng asmanaw. Kaya't mo ka dito na yung nakpadeta panang tumpakin ka, ha? Naranggas ka, Lito. Awan apulos patag ko kan kakasasawang. Sige, ipapas mo timang dangran kanyak. Awan at talaga ti patag ko kanilito. Una yun ti kasta alangayo, madam. Mabiglaang agasak dagiti kambuol yaw. Kastamat tan dagiti lemat itong paditarupa yaw. Agyaman aksimang. Naimbag ka pa'y tamasyan ka kanyak. Wen madam. Ta sino ba't ngay ti saan amasyan kada kayo iti kasta alangayaw. Ay, mabutengaksan nga agayat. Amangan no kastan tumat ti ugalay ti matumpungak alalakay. Simang, no makiasawa ka tuman, kitaam dyan nasingpat ataw. Tapno saan kanto akakaasi, naawatam. Wan, madam. Anya, adda iti ikot ti tao ni Manong Lito. Ngam kasano ang napasamak day ta. Natiliw mi iti rabi, mama. Pinagpanggapanda kami iti dakas kan ni Maya. Ngam sandaan nagbaligi. Anya, Peter iho, isardeng yun day tangar aramiden nyo. Amang ano da kayon to ti dakas. Tinasaya at pumanaw talaangan di ti lugar tayo. Umadayo tapay laang. Mapadda iti lugar nga awan makaamu kadata. Sa anak a pumanaw dito lugar tayo, mama. Aging gaasaan tayo pa'y anagunod ti hustisya para iti day ti papa. Ikarik day ta, mama. Ngam delikado ti biyag tayo ditoy. Amang ano ito nagangay. Kat datamot ti mapukaw. Diyak ipalubos ang mapasamak ti kasta, mama. Itakadipay, nga amukon ti kinapudno. Anya kinapudno iho. Amukon ti kinapudno. Maipapan iti pan nakapapatay day di papa. Kat day tati isa pulak iti hustisya. Diyak to agsardang. Aging gaanaway hapay laang ti kriminal. Ngam asino tinagaramit iti day chay.
Kasano ana amuam? Inaklon ti tao ni Uncle Lito, mama. No kasta, isuko tayo laangan ka dagiti pulis na diya tao. Kat isudan ti makaamo. Diyak kaya't amadadal ti masakbayam gapo kadakwada. Pangaasim ko, mamat. Danggan akiho. Kaya't ko asyak ti mangsingir iti dayjay nga awanan bain, mama. Sige, mama. Iridop ko labi ita. Kalpasan na. Isayang kat minton ti plano mi. Saanan ang makalisi pa'y dayjay nga awanan bain? Kaya't kumat ama ipayan iti hustisya ti panakatay ti amam. Ngamdyak kaya't ama perdi ti biyag mo. Gapulaang iti panagibales mo. Pangaasim iho. Isardeng mo kumanday ta nga ar-aramidem. Pakawanan daklangan, mama. Ngamdyak mapatgan. Day taakid-kid dawan nyo kanya ka. Simang! Ay na, makakigkigtot kayo mo't, sir. Apay ka day. Ada ka di pangibaunan nyo kanyak. Unayan na itapan nakakigtot mo sika. Apay, nakabut-butengak ka di. Uwan mo't talaga, sir. Nakabut-buteng kayo. Ngamin, may turedyo adang ran ultimo asawa yaw. Anya, sumardeng ka sumanao, Simang. Nung di mo kaya't amadaksan ka. Sir Lito. Ayan nipit. Apaya jak makita manipod pa'y dirabi. Jak pa'y nasaludsod ken kuha na tibanag ti pagnada. Saan anagaw awid ni Pete, sir? Nalabit adi na kayon kayat asangpetan. Nalabit an nauman. Gapo iti pasig a kinadakas nga ipaparamid yu kenkwana. Sumardeng ko na. Tarusan mapilitan ak amang paulimak ken ka. Nawatam. Uwan, sir. Agsardeng ako na sumanaw. Ay na, unay kamot ngamin nga ngiwat na ya. Sumanaw kan tumay. Onya, Pete. Nagkinaawatan ta ka din. Di ka agpadlaw iti amom nga adda nagtutulagan tayo. Naawatam. Uwan, Peter. Siguradom lang. Ado kami nga amang gamda kayo. Isuan nalaklaka lang ti panang tirami kada kayo. Uwan, Mar. Di kayag danag. Saan ak ngagbaliktad, no da itati kayat yu asawan. Siguradom lang ha. Tapa man amalpas amin na gitoy. Tulungan da ka amapalagan ti kasom. Agyaman ak nukas na. Peter, Mar. Boss, apay nga paturong yu kanyak ti paltog yu. Bayandak ko mga agpalawag. Manel kayo ka nagiti kakadwang. Apay nga inabak na kayo nagiging agayam. Lakyan pa di maysa. Isa paltugan kalayan. Pangasi ko mga boss. Di da kumamad patayon. Talaga ngamin anasiglat dagiging agayam. Kan maysa, adamo da kakadwada. Isuan narigat da kalabanan. Ikan agrason. Ala, pumanaw ka iti sangok, sakbaya makalbit ko ti paltog ko. Darasan! Uwan, boss! Inakon! Pete, sa dino ka no tinaggapwam, makaungungat ni boss, nakabutbutang. Di kan damag manang simang. Aguli magkalatan, tapno saan ka may sagmak. Sige, panawan kan dito. Adamanan pangibabaunan ni Sir Lito kanyak. Anya? Kasangsangpet mula ang ngampumanaw ka manan. Apay, sa dino ka di talaga ti papanam. Madandanagan para ken ka. Ha? Apay, manang simang. Kursunada na kanya. Apay, akas talang unay ti danag mo para kanya. Anya? Saan matapit? Ngam imbilang kan kaskabsat. Sige nga rudan. Ingkan iti papanam. Ta ituloy kumutan dagiti ar-aramida. Anya ti plano, Peter? Urayan ta ti resulta ti pagnanipit. Sapay la kuma. Tasan nga agtraidor. Amu namat, ama isagmak no aramiden na ti kasta. Sapay la ko mga ruta kasta.
Kayat ko ngamin at talaga, asyak timang letpas iti dayjay nga angkal ko. Awanan ba in dayjay alakay? Awan sirbina nga iso tinagbalin akabsat ti amak. Isumat lagayam timang isagmak ang kuana. Wen nga rod, ngam, agpatinggan tumot laang ti kinadakas na. Agbayad dan tumot laang. Magagaran akong amang balas iti dayjay nga awanan ba in. Nagkalma ka laang gayom. Di ka agpailuyos iti emosyon mo. Amangan kit din no maisagmak ka. Kat saan kan nga agbaligi, no kaskasano. Pasensya kan gayam. Talagang ngamin akayat kung ti makabals kan kuana. Ay, Masapul nga agbayad dayjay nga awanan bain. Gapo iti panang papatay na, iti nakakaasi nga amak. Apay akayat dak akasarita, mama. At dak di parikot iti negosyo tayo. Peter, iho. Kayat ka laang akasarita. Mabutbutengak ngamin. Amang ano maisagmak ka, gapoy ti gandat mo nga gibalas. Mabalin ka di nga isardeng mo laang anday tangar aramidem. Di kay madanagan, mama. Agan an nadak. Awan to apulos ti dakas a mapasamak kanyak. Sumuko akton kadak iti pulis. Apaman amalpas dagiti plano mi. Peter, anak, saan akastoy ti inarapaap mi ka ni Papa mapagbalinam? Iso apang nga asim ta sumardang kaan. Nasaysaya at matlaang nubay amon dagiti pan nakabagiti lintag. Amang ipaay iti hustisya para kan ni Papaam. Ladingitak, mama. Ngamsaanan amabawing ti pangandang ko. Siyak, timang gibos iti dayjay a kriminal. apay gayom. Kaslamalmalday ka mo. Adda ka di parikot? Ay, ningamin mama, gayam. Nagsangsangit itay. Nagpakpakaasi. Ano mabalin, kat saan ako nga agibalas. Kat, anya ti desisyon mo? Patuluyom ka dilat ti agibalas? Awanan makalapad kanya, gayam. Pasensya lang ni mama. Sana bale, gaputagan an nadak para kadagiti mangipat patag kanyak. Kinapudno na. Jak metla kumakayat nga aramidam ti kastoy. Ngam gaputasan mo't amabawing ti desisyon mo. Kaduaan ka lang na. Kaduaan ka. Aging ga ama ipatungpal mo ti kayat mo ama pasama. Madam Linda, nakabutbutangan dagiti mapaspasamak. Sigun ka ni Dalmas akadwa dapit a pasurot ni Sir Lito. Adamanan napapatay akadwada. Iso akayat kanon ni Sir ti agibalas. Nula ko mamabalin. Kayat kunti pumanaw dito, uy. Masyanak mo't kada kayo, madam. Awan tunti kadwayo, no panawan ka dito'y mansyon. Pangaasim si Mang. Di nakpanawan. Agsagana kakit di. Pumanaw tan inton rabi dito balay. Sabali ngaminan ti marikriknak. Ang mga numaisagmak tapay no agtali na agta dito'y. Kasanaw no di natapalubusan ni Sir. Di mo ibagbagakan kwa na ti may papan iti daytoy. Ta sigurado adi natapalubusan. Amangad no ibalod natapay ditoy no ibagata. Kasta ka di, madam. Sige nga, Rod. Jak ibagbagakan ni Sir ti plano ta. Sige, ingka isagana dagiti gamit mo. Kat numabalin. Dagiti lang importante ti alaam. Tapno di na madlaw apo manawtan. Wan, madam. Mama, iliwak ti panaglanglang tamanan amangan. Nabayag ngamin, adita na aramid ti kastoy. Uray siyak ba't iho? Kasano, makumikom ka matakanayon. Di mon masaho ti kakastoy. Di ka nagpasugnod, mama. Di ka tanag. Isayang kat minti maudi a plano mi iti mapit. Kat no agbaligi kami. Malpas tunday to'y. Ha? Anya day ta plano iho? Aamangan no. Di ka agdanag, mama.
Sa anak amay sagmak. Ikarig, agan anadak. Ngam ti kayat ko. Mapan kayo pala ang agbakasyon ije probinsya inton bigat. Jak ngamin kayat ama iramraman kayo. Gapo iti aramidak. Anya? Jakayat timang panaw kan ka, iho. Mama, agpakpakaasi akada kayo. Agawid kayo kumapay lang ije probinsya. Sana bale. Nakasarita kun ni Nena, akasinsin ko. Isu timang kuyog kada kayo. Mabalin ka di, Mama. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan at denggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tiniliw dagiti aggayam a Peter ken Mar, ni Pit apasurot ni Dunlito. Gaputa sinanubda dagitoy iti dalan. Kabayatan na, kasta unay apungtot ni Dunlito, tasaan nan anauray ti panagsubli ni Pit. Inaklon met ni Pit ti kinapudno kada Peter. Nga isuda tinang patay iti ama ni Peter. Kat mismo pay, ani Dunlito tinang paltog kenkwana. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Isarden mo ket din day planom, iho. Tinasayaat, duatan a pumanaw dito a lugar. Baybay-an dagiti sanikwata dito'y. Agsublitan tulaangan, inton agmaumawon ti amin. Pasensya kayon, Mama. Ngam saanan ang mabawing ti pangadan ko. Ituloy ko ti planok. Kat awan makalapad kanyak. Sapay la ko mga rod. Tasaan ka ama isagmak. Gapo iti banag akayat mo nga aramiden, iho. Kasano si Mang? Nakasagana ka kadin. Wan, madam. Basit laang ti inalak akawis ko. Tilaangan kwartak ti inalak. O sige nga, Rod. Mangkita ta itinapintas agundaway. Tapno makarwarta dito yung mansyon. Asaan data amadlaw. Nakaturugan ni Sir Lito. Ngam nipit. Saan pa'y mata nagsublay? Rimwar mat itay laang. Mapan kanong amin iti maysa a hideout da. Isuan na pintas da ito'y agundaway. Apa naglibas ta. Sige nga, Rod, madam. Libasan talaangan ni Sir Lito. Sana balay, nakaturog mat. Sigurado anarnakan day jayan. Gaputan na ginom, sakbay ang naturog. Kasan, Pit? Anya tinaaramid mo kadagiti imbagak nga aramidam. Diyak mabalin na basta aramidan ti bagbagam, Peter. Sigurado ang madaksanak. Gaputasyak ti kanayon akadkadwa ni Sir Lito. Wan mo't ngagpaiso, gayam. Anya nga tano. Datayo laangan ti mga pankankwana. Dukutan tayo ti kayat ko asawan. Adda na panunot ko. Kat patsyak asaanan ang makalisi ti awanan baing na kriminal. Anya day ta, gayom. Kas iti day di papa. Kayat ko nga itimat pagtaangan da ti pakatayan na. Tapnurik naan namat, ti kas iti inaramid na iti mismo kabsat na. Mabalin mo't kit di kas na. Sige nga Rod, planuon tayo noan niya ti rumbang ang maaramid. Nalakalang, gapot na adda akmat. Amangan no mairaman ti asawa kan ti katulong da. Awan ammo dagi jay kadagiti mapaspasamak. Di kagdanag.
Planuan tayo ana imbag tirumbeng nga maaramid. Tapno di da mairaman. Sige, agplano tayo itan. Gaputa magagaran akon amang paltog iti daydi a kriminal. Mun, ngamkas iti kanayon ko nga ipalagip kan kagayam. Agkalma ka, kan agtanang ka kumalaeng. Tapno saan ka ama isagmak? Wan, gayam. Kat agyaman iti kanayon mo apan ang palpalagip kanyak. Maipapan iti dahi taabanag. Naimbag nga aldaw mo, Mar. Mabalin ka din agsarita ta. Adala na patag nga ibagak. Ngam di kag danag, mabiitla ang ti panakisaritakan ka. Sige. Umay kayo, auntie. Sumrak tayo di taunag. Sige. Pagtugaw kayo pa, auntie. Agyamanak. Mabitlaang. Inak mangisagana iti pagsangwan ta. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay, uray sa anan. Adala na patag akayat ko nga ibaga. Anya day ta, auntie? Kayat ka akasarita, maipapan iti plan-planuan nyo iti anak ko. Anya ti may papan iti day ta, auntie? Mabutengak lang amin iti mabalin a mapasamak. Iso ano mabalin, di yun ako man patuluyan ti plano yo. Amang ano agpada kayo laang ama isagmak. Kinasarita nak ni Peter may papan iti day ta. Desidido nga agibales. Kuyogak laangan, tadyak kayat ama isagmak ni Peter. Jakla kayat ama isagmak ti anak ko no mabalin. Ang, iyan tangay, saan mo't ama tubngar ti kayat na ama pasamak. Di mo nga rod baybay ang jigayem mo. Kuyugam, kat no mabalin, di mo ipalubos nga agaramid iti banag apakaisagmakan na, ken pakadadaulan ti biyag na. Ikarik day ta, auntie. Jak to baybayan, tigayem ko. Adto'y ti kapiyaw, madam. Mabiit lang tay saganak ti armosaryaw. Agyamanak, si Mang. Amok no apay analiday ka. Hagbayam, matuloy tumatlaang ti ipapanaw ta ditoy. Narigatan talang amin idirabii. Gaputa dimtang nipit. Amangan numadaksan ta kanilito no agipulong. Sa bagay matkit di madam. Sige nga raw. Sapay la ko ma. Tamakapanaw tayon ditoy. Sakbay amaadaanak iti sakit ti puso iti nalaos abutang. Ikarik si Mang. Makapanaw ta dito'y balay. Gapu ta mga numairamraman tapay. Gapu iti kinadakas ni Lito nga asawa. Anya, kinasarita na kan ni mama, kunam gayam. Wan gayam. Kat anugotak ti kunana. Mabalin ama isagmak ka. No bilang tagkibaltang tayo. Mabalin mo pa'y ti agbabawi no kayat mo. Jak to aramiden dayta, gayam. Kinapudno na. Magagaran akon amang isayang kat iti plano tayo, kadagiti kakadwam. Adday ta ka manin. Kunakmat nga agkalma ka. Kan agtanang kalaang. Ad-adda ama isagmak ka. No agpailuyos ka iti emosyon mo. Pasensya kan gayam. Talaga lang amin ang magagaran akon ang makagunod iti hustisya para iti day di papa. Amok ang gumawgawawan ni papa. Gapot aging gaita. Kat nawaya pa'y laang ti kriminal. Wan, amok day ta. Ngamrombeng, ngagkalma ka. Agsagana ka kit din. Inton ka ni kadwan, ti panangisayang ka tayo iti plano tayo. Oh, nakasagana ka din. Wandayam, nakasagana akon. Nakasagana akon amang singir iti daydi a kriminal. Nipit ti makam mo. Tapno makastrak tayo iti mansyon da. At di da makadlaw. Naimaglakit din tabi maliktad nipit.
Kat nalaklaka ti panagbaligi tayo no kasano. Wan nga rod. Kasano? Pati gayam dagiti mismo at tao na nga agserserbi kan kuana kat sa uran na. Daytan ti magungguna na. Alang nga roden, agawid ka, antayin ka ginana. Madlaw akurang ka ititurog. Sige nga rod gayam. Isaganaak ti aldaw apan nagibalas tayo. Agpulumot laangan dayjay nga awanan bain. Nakaadukan iti na inom, boss. Nabartak ka na yun. Anya ko maita. Anda ka di parikot mo no ang barte ka. Awan matkit di boss. Boss. Ang mga numabalin nga lang ti sweldo iti unos ti tanlo a bulan. Anya? Masapol ko ngaminan, boss. Masakit ngaming tinak. Kat masapol nga agpatuludak iti kwarta kadakwada. Di met ko na kaurayam laeng no kaano nga ited ko ti kwartam. Kaya't mo ka nita paltugan kalangan, ha? Boss. Ingkasamatan day tapaltug mo. Ay, pang-asim kumamata. Di mo ipaturong kanyak day ta. Ang mga no makalbityo, boss. Ay na, Madam Linda, nakabutbutang. Nakitak a pinaturungan ni Sir Lito iti paltog ni Pet. Patayan ng samatan. Anya, apay ko mga aramidan na tikasta. Idinto tagserserbin ni Pit kan kuana. Jakam o madam, mabutbutang akon madam. Pumanaw tayon ditoy. Sige, simang. Pumanaw tan ditoy inton rabi. Mapanta ijay syudad. Agyanta iti balay ti kabagyak ijay. Simang, darasem ti magna. Masapul ang makadayuta. Sakbay ang makadlaw ni Lito nga awantan ijay balay. Wan madam, sapay la kuma. Tama ka adayo tayo adagos. Ang mga numasurutan da tayo. Sapay la kumata saan. Sigurado apatayon na ta ni Lito. Numamuan na apiman o ta, ijabalay. Sige nga ron, madam. Partakan tapay timag na. Mabutbutulak ka talaga. Ay na, jakpay kaya timatay. Agyaman at mama. Kaya't yumutlangan ti agawid ijay lugaryo, edi balasan kayo. Kat didak ko mapakadanagan. Agan anadak. Madanagan na ka talaga, iho. Iso nga inton bigat laangan ti ipapan ko. Kaya't ko nga adak dito'y itaarabi. Mama, amangan mo. Alakit din. Mapan kayo ni itigayem mo. Aganad kayo kuma. Agyaman ak nga ron, mama. Sige nga ron. Agan-anad kayo dito'y. Isarayo ang imbag tiri daw. Apaman ang makapanawak. Ipatpatag ka, mama. Ipatpatag ka mo't iho. Iso apang nga asim ta agan-anad ka. Sigurado ka kadian nakaturugan ti ayok ng amo man. Gun Peter, naginong itay. Iso asigurado da ita. Sige nga rod, sumrak tayon dita unag. Ngam, kasano nagitidad duma kakadwayo. At dadaamin iti quarters iti likudan ti mansyon. Iso nga imposible ang malukag dapay. Ala, umay kayo kitin. Ilukat kuntigay tapno makastruk tayo. Makaangas akon itinalo kay madam. Nakalugan tayo matlaangan itibus ngag pasyudad. Ay, adayo tayon kada Sir Lito. Huwan si mga. Nakapanaw tamatlaangan itikasla impyerno abalay. Sige, iturog mo kit din. Nawatiwat pa iti biyahe nga agturong iti syudad. Wen madam, uray na kayo mata. Iridepyo pa'y tapno makaina na kayo man. Pakawanan na kiho. Gamasapon nga aramidak na ito'y para iti siguridad mo. Diyak kaya't abasta maisagmak kalatan. Diyak kaya't amaipada ka iti day di amam. Mapana kun sakbay amala daw ti amin.
Ipakaamok ka dagiti pulis. Ti mapaspasamak ijay balay damanong Lito. Adday ta nila kay Lito. Nakaturog. Oh, inayadag ti umasidag ng kwana. Adday ta. Agriing kan si kalakay. Urasan tapno agbayad ka iti utang mo. Sino ka ng tanong kanyak? Peter, apay, sino ti agko lang may kaniti balay ko, ha? Umayak ag singir iti utang mo. Ha? Sika kriminal. Pinatay mo day di papa. Isu apatayin ka man. Awan ang mok iti magbagam. Kasano ang nakastrik kaniti balay? Pete, umay mo patayin na iti tao. Dahil ito hindi kong daway mo. Saan kan ngagparigat? Gaputa nagbasak-basak na iti mansyon. Awan pit amapok kawam. Gaputa trinaydur na kan. Sana po nung ita. Takrot ka talaga. Gaputa uray di takamam. Kat adda paltog mo. Takrot ka! Takrot! Di nakarkaritan, Peter. Gaputa kabalak nga iputok ti paltog ko. Iti bangabangam. Agpada talaan. No adda paltog mo. Addamat paltog ko. Agin no natalangan! Anya ti mapasamak iti daytagon daway. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryetayo ita alawas ana paulwan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ana paulwan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ibabam di paltog mo, Peter. Adda pulis. Kasano Inawagan na kami ti inam. Iso'y papusun ka na kami ti mangipait justisya ka ni papam. Anya? Peter, pakawanin na. Pakawanin na. Peter, suburon ka na kami si tatalugod. Pakawanan na iho. Ngam siyak tinagipulong ka dagiti pulis. Kay kayat ko na makita kay ti pagbaludaan. Ngam ti madadaal ti masakbayam. Mama. Ipatpatag ka unay, anak ko. Kadyak ipalubos a basta maisag makalatan. Gapu iti gagam mo nga agibales. Madam Linda, natayon ni Sir Lito. Wen nga ron, si Mang. Oray kaskasano. Nasakit mo't kanyak tinapasamak. Gaputaas awak pa'y laeng ni Lito. Oray dakas ti ugali na. Impatag kulat na. Ngam saan asigot akas jay ni Lito. Nagbalin lang akas jay. Gapo iti kinagamrod na. No nakontento la kuma iti kinabaknang na. Adayo kuma anapasamag ti kasjay. Madam Linda. Ala si Mang. Tulungan nak ang mga sikaso para iti pan nakaibantay ti bangkay ti asawa. Wen, madam. Mapantay yung arudan.
Nudim nga kala ko mainikat niya. Adayo ko maanapagdang mo ti kastoy. Una yun, tinagbanagam lito. Manang Linda, makipagrik na iti tinapasamak. Dispensaram ko ma, no dimtang iti kastoy apasamak ti amin. Basol ti asawak ti kastoy anagbanagan na. Ngamuray no kasta. Nasakit lata kanya ti kastoy anagbanagan na. Di naman la nailintag dagiti adu anagbidotan na. Sakbay apimusay. Nalabit a kastoy tinaikari ang mapasamak. Dispensarim ti anak ko. Gaputan na panunot na ti agibales. Diyak mapabasol ti anak mo, Marga. Gapo, tama na tinapukaw. Kan maysa, naglablabos ni Lito nga asawa. Sapay la kumata ag sardangan da ito. Gapo tapimusay mata ni Manong Lito. Talaga nga agsardangan, Marga. Katsapay la kuma. Tamapakawan niyo ti asawa. Lito, panawan ka dito itanam mo. Katsapay la kuma. Tagbalinan ananayas ti amin. Ikarigatak nga urnusan dagiti gulok nga imbatim. Agawid tayon, madam. Makatudto dawn. Ang mga numabasa kayaw katagsakit kayo, pay. Sige, Simang. Agawitan. Katsapay la kuma. Tamaisimpak dagiti imbati ti asawak agulo. Madam, saan ada kayo tinagbasol? Iso apatsyag. Maawatan da kayo dagiti tao anak kabasulan day di serlitaw. Umay kayo kitdeng, madam. Agarbisan. Sige nga, Rod. Agawitan, Simang. Adto'y ti kape Manang Linda. Agkape kakabayatan ti panagsarsarita ta. Agyaman hak, Marga, ading ko. Napatigtigagarak. Kat nasayaan mat. Tanadanon ka ita diti balayo. Sa anak namin asimrot itay di opisina. Anya ka diti ibaga Manang. Nakasagana ak adungag. Kayat ko nga isubli dagiti ginamgam day dilito nga asawak adaga. Kat karamanen ti ranchoyo. Manang Linda. Kayat ko nga urnusan dagiti gulo nga imbati day di asawak. Kat inutak nga ramidan day ta. Naisublik matan ti daduma. Ngam adupay dagiti masapul nga si kaswak. Kat tapno malpasan. Unaekon ti ranchoyo nga isubli. Paikat ko tinabakad nga alad nga inyalad idi day dilito. Agyaman ak no kasta, Manang. Sigurado ang maragsakan ni Peter no maamuan na daytoy. At toy, Pete, iniigan ka itimakan kan basit a groceries. Pasensyakan. Gaputa day talaang mat, tinabalak aginatang. Agyamanak, Manang Simang. Kaputa sarsarong karan naklata. Nga uray madi iti timpakpakitakan ka. Ala, di mon panunutan day ta. Agsingsingpet ka kit di dito, itapno makarwar ka adagos. Uy, Manang Simang. Ikarik day ta. Agsingsingpetak dito'y pagbaludan.
Peter, anak ko. Si kakading agpaiso na ita. Un, mama. Siyak da ito'y. Nakarwara kon. Peter, Barok, nabayag apanawan ti kaadam iti pagbaludan. Un, Auntie Linda. Naikaro kon tinaramidak abasol. Agyaman ak ta nakarwar kan, iho. Mama, bayat ti kaadak idya pagbaludan. Nakaamirisak. Asan gayam ama iparbang ti inaramid ko. Nagdakkel abasol ti panang paltog ko iti day di angkel dito. Peter. Kanayo nak ngagkidkid daw iti pamakawan iti Diyos. Mama, Auntie Linda. Dakkel ti panagbabawik. Binaybay aklat ako ma, ana ipaayan iti hustisya. Ti pan nakatahiday di papa. Inkabil mo nga minti hustisya ka dagiti imam, iho. Iso ana ibalod ka. Dakkel ti panagbabawik, mama. Auntie Linda, pakawanan da kumamat. Amin tayo kat agbasol. Ala, mga barwanan tayo amin. Mangrugi tayo, kas naurnos kan naragsak asa nga pamilya. Kat naragsak gaputan nakarwar kan, iho. Kat saan na kumaakagura? Pasat ka ti pamilyami, Auntie Linda. Saan kayo akagura? Gaputa saan kayo matanagbalin adakas kada kami. Agyaman ak nga ron no kasta, iho. Katsapay lakuma, tadumtang tumat ti panawan. Ama pakawan mo, dahi di angkel mo. Naamiris ko dagitan, Auntie. Napakawan ko ni angkel. Katsapay lakuma, tanapakawan nakmat dahi di angkel. Kaya't ko nga agrambak tayo, Peter, iho. Kat maawis amin akalugaran tayo. Agrambak tayo, gaputa na urnos matlaangan ti amin. Sige, mama. Agrambak tayo nga rod. Kaano ti kayat yu apan agrambak tayo? Iti kabiita na panawan. Ibaga tamat kadaan ti Malinda. Sigurado akayat damat ti agrambak, gaputa na urnosan ti amin. Sigurado day ta, mama. Kat imbitaran tamat damar. Isudan to tikang runaan na sa ngaili tayo. Dayjay agayam ko, ti saan anang talikod kanyak idinabalodak. Wen iho, o sige nga rod, isaganaan tayo ti angayon tayo aparambak. Un mama, special dayjay, isu amasapol nga isaganaan tayo iti husto. Naimbag nga oras mo, manang simang. Kumusta kan? Abda ka din ni Madam Linda. Ha? Pete? Sika ka din day ta? No kasta, nakarwar ka ni pagbaludan? Un manang. Kat mayak. Gaputa umayak ko magpakpakaasikin ni Madam Linda. Awan ngamin amok apagbirukan. Sigurado, awan mayat ang mangawat kanyak. Gaputa may saak nga ex-convict. Kasta ka de? Sige nga rod. Sumrek ka, tani Madam Linda ti kasaritam. Nga mamok, awatan na kadayjay, gaputan na singpet a tao ni Madam Linda. Sapay la kumaamanang. Sige nga rod. Inkayabanan ang tapno makapagsarita kan. Agyaman ak unay kada kayo, madam. Agyaman ak, gaputa inawat dak ngagtrabaho kada kayo. Ikari, jakton subyan ti sigod adakas nga aramid ko. Rumbang laeng akasta ti aramid, Pete. Mamimpinsan kumahan nga agbaliw kan agnakam ka. Un, madam. Jak kayatan ti agsubli pagbaludan. Gaputan narigat ti biyag ijay. Sige, katsapay lakuma, taagtultuloy ti panagbaliw mo. Ricardo, ada kami ka ni Peter nga anak ta. Amo ka naragsakan iti ayan mo ita.
Gaputa nakaruaran ni Peter iti pagbaludan. Pakawanan nak, papa. No pinanggap ko iti agibalas. Nga magyaman nak iti Diyos. Gaputa na pintas lata ti nagbanagak. Nagbalin lata na ranyag ti masakbayak. Amok aday ito iti arapapyo para kanyak. Kat ikarit nga agtultuloy ti panagbalin ko anasayaat. Makalwa kada kayong agi na. Ngam hosto tinakuna ni Auntie Marga. Naragsakan ni Don Ricardo. Gaputan na ornos matlaangan ti biyagyo ita. Un gayam. Katrumbang asangwon tayo umatan ti baro abiyag. Nga uray awanan ni papa. Agyaman na kada kayo amin, nga imay nakipagrambak kada kami. Agyaman kami unay iti apo. Gapo kadagiti agtultuloy a parabor na kada kami. Katalaak matanda ito agundaway. Nga agyaman kadagiti amin at trabahador, asan apimanaw kan nagbalin na napudno kada kami. Sige, itultuloy tayo ti agraragsak. Gapo taado dagiti makan nga insagana mi, para kada kayo. Nagado dagiti timmabuno, Marga. Madlaw nga ado dagiti kagayimyo. Wen manang, kaduan kadakwada kat dagiti natultulungan day di asawa. Nagbalindan a pagayam para kada kami. Talaga nga awan makaabak iti nasaya at atao. Wen manang, umay kakitin ta intamot manganen. Rambakan tayo ti kinasaya at ti apo kada tayo amin. Wen Marga. O sige, umay ka nga rudan. Sa bagay, mariknakmeten tibisin ko. Peter, nagsublin ti sigod aranchoyo. Kaslaawan na pasamak, gapo iti kinapintas namanan. Unarod gayam. Ket naragsakak gapo iti dayta. Patsyak anaragsakan ti amam. Gaputan na anayasan ti amin. Naornos matlaangan ti biyag mo. Un gayam. Kat agyamanak iti Diyos. Gaputa di na impanubos. Anaming pinsan anapirdi ti biyag ko. Gapo iti day di apasamak. Talaga anaimbag ti apo gayam. Umay ka. Kayat ko asorsoran ti ranchoyo ita. Tanapintas manan ti buya na. Makapabang artirik na. Isong agpag na pagnata. Sige, Mar. Agpasyar ka ditoy. Agingga iti kay kayat mo. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo ita alawas, anapauluan. Hustisya, ditoy drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.